Mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP i japa pe kita ringan, bage pe secara khusus man kam kerina perpulungen GBKP Kabanjahe Kota. I bas paksa enda mari bengket kita ku bas perpulungen jabu-jabuta, alu lebe sipuji Tuhan i bas ende-endenta, Kitab Ende-enden 374 ayat si pemena. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si erteneh ate man baNdu. Kugelem pedaras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur Tuhan i bas kerina kegeluhen kami nari, amin i japa pe kami ringan i bas paksa enda, tetap ate kami kegeluhen kami iterangi alu kataNdu. Janah i bas pelaksanaan perpulungen jabu-jabu kami bas paksa enda, iarapken kami Kam Tuhan tetap si erkuasa i bas kami kerina, janah i bas kentisik enda pe i bas kami ngorati kerna kataNdu, Tuhan si ngajari kami. I bas Kristus Yesus kami erpengendes ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta i bas paksa enda ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, e me Kitab Masmur 133 ayat 1 seh 3. Masmur 133 ayat 1 seh 3 katana man banta bagenda. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perarih. Bali kap e ras minak wangi si meherga, si icucurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna. Ntah bagi embun i deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion. I je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuna. Kegeluhen si la erkeri-kerin. Terjeng je. Kekelengen ni Tuhan, perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, temanta ngangkatkenca e me kap pengerakut kinirsadan i bas jabu. Pengerakut kinirsadan i bas jabu. Ogen tandai mbabai kita ku bas piga-piga hal, maka situhuna pemasmur arah ende-enden si iampekenna ncidahkenca maka Masmur 133 enda e me kap pujian singkat si ngergaken kerna kinirsadan, ngergaken kerna kinirsadan bage pe keleng ate i bas kinirsadan. Engkai maka itepaken pemasmur dalam bentuk pujian ntah pe ende-enden? Sebab salah sada kelebihen adi sieteh secara ilmu psikologi musik nggambarkenca maka ende-enden salah sada dalanta guna ersaksi gelah gampang ras pe banci sialoken alu payo, amin pe la terantusi secara logika, tapi tergejap i bas pusuh. E maka pemasmur nerapken ende-enden Masmur 133 enda arah sada ende-enden pujin singkat si menghargai kerna kinirsadan, bage pe ngergai keleng ate i bas kinirsadan. Rikutken ogenta pe, renungenta sekalenda, kita ngerana soal pengerakut. Pengerakut i bas kinirsadan. Kai si banci ngerakut kita tetap banci ersada i tengah-tengah jabu? Tentuna e jadi penting. Adi ndai kita erlajar arah Mazmur Pujian enda, 133 ayat 1 seh 3, i je teridah maka piga-piga hal si igambarken pemazmur, maka minak si ipakeken si cukup meherga si enggo iolah menjadi bahan minak si ipake guna jadi sada pembasuh, mengurapi nina kin. Teridah i je maka gambaren ate pemazmur ncidahkenca maka memang tuhu-tuhu mehuli kal adi banci kita ngerakut kinirsadan, khususna i tengah-tengah jabu-jabuta sekalak-sekalak. Alu cara, ya, ning kami pe ndai bahwa enda e mekap bagian pujin singkat si menghargai persadan. Berarti sada si pertama kuncina e mekap, mari siergai. Mengergai kinirsadanta subuk i bas jabu-jabuta masing-masing. Sebab alu kita ngergai kinirsadan e, banci sidatken kerna keleng ate, kerna si mehuli, bagi si igambarken minak ndai, wangi, minak merim si meherga. Pemazmur menggambarken maka kinirsadan e banci mehuli, janah kiniulinna banci teridah man banta arah kai? Igambarkenna alu kiasen minak wangi. Sibayangken minak adi icurcurken ku takalta, ntah ku dagingta, ntah ku bajuta, piga-piga jarak arah kita si kelewet e pasti merasa wangi. Nah, bagem kepe gambaren kinirsadan i bas jabu, adi tetap kita ersada, merim. La terjeng merim e jadi soal, persoalenta adalah, tapi si jadi perlu inti man banta bahwa i bas merim e ndai tergejap man kalak si deban. E maka kinirsadan e tetap sigambarken harus mereken kiniulin man sekelewetta. Kalak si ngasup ngergaken, tentuna ndatken kinirimen keleng ate i bas kinirsadan. Kinirsadan e pe igambarken pemazmur rikutken minak, rikutken tradisi i bas Timur Tengah nari. Timur Tengah kuno nggambarken minak e si enggo icampur alu rempah-rempah, merim, la terjeng mereken rimna. Gelah si nganggehsa ntabeh kapna, la terjeng bage ngenca. Tapi kepeken minak si ipakeken, si ikiasken pemazmur sekalenda, ncidahkenca maka minak e mpeteguhi bage pe guna mpekena-kena si ceda. Adi kin ndai tamaken ku kulit, kulit e banci reh jilena. Maka nterem nge kalak si mencoba ku Israel, seh joh minak saitun ndai tukurna joh, terakap inem kai kerina. Jadi memang itu tambar. Memang itu bagus digunakan untuk memperbaiki kulit, tah adi lit batuk, pernapasan, kai kerina, paru juga termasuk. Mbue kalak makekenca si e. Enda teridah ngatakenca maka engkai maka pemazmur mengkiasken andiko seh ulina, ulina e igambarken bagi minak ndai, kerna kinirsadan i bas tengah-tengah jabu, bagi minak si merim ndai, la terjeng merim, tapi pe banci pekenaken. Si mungkin adi kulit ndai ningku ndai lecet, ya ipepalemna. Adi buk ndai kin misalna rontok, tetap ijagana peburna ka buk e. Nah, bagem kepe adi pengerakut kinirsadanta banci sigejapken lit pengerakut e. Adi bas tradisi kalak Karo lit telu nina, budaya kalak Karo, sistem kekerabatenna, lit telu si ngerakut kita erdalan. Pengerakut si telu e, e mekap senina, kalimbubu ras anak beru. E maka guna si e lit ajaren filsafat si isingetken rusur man banta, adi kita nggeluh enda, mehamatlah kam erkalimbubu. Adi kita nggeluh enda, mediate ntah medeslah nandangi ersenina, ras si peteluken tetap kita metami eranak beru. Janah luar biasa, filsafat enda si imunculken para budayawan ntah pe nini bulangta nai nari ku tengah-tengah kegeluhenta kalak Karo. Engkai maka ningku luar biasa? Sebab je sada rahasia kerna banci kita ngergaken ninda ndai, ngergaken kinirsadan e. Labo kerina si nggeluh enda tetap kalimbubu. Labo kerina si nggeluh enda tetap senina. Labo kerina kita tetap bas anak beru, posisi anak beru. Tapi pegancih. Pegancih, pegancih, pegancih. I bas jabu si ah kita kalimbubu, bas jabu si enda kita tegun senina, i bas jabu si ah kita anak beru, ras si deban-si debanna. Kerina ka pe bage kerina jelma enda itepaken rikutken adat istiadat kalak Karo. Engkai maka mehuli ningku ndai, erkiteken luar biasa nini bulangta pe nepaken si e man banta, gelah tetap kita ngasup ersada. Lang adi mehaga siakap man banta, kalimbubu ngenca kap kita. Ipehaga ateta ngenca kita, kalimbubu ngenca kita lalap. Tupung kita harus anak beru pe kalimbubu ateta lalap, la banci ersada. Nah, i bas si enda tentuna, nande bapa turang senina, mari, adi enggo mehuli iban nini bulangta enda tetap sijaga, em pengerakutta ndai, sistem si em pengerakutta tetap ersada. Janah adi bas Masmur ndai, Masmur enda nggambarkenca man banta maka pengerakut i bas kita ersada subuk i bas jabu bage pe i bas ndalani kegeluhen secara sangkep. Harus tetap kita ngidah. Ngidah kerna kai si man pehaganken ndai. Igambarkenna si man pehaganken e adalah keleng ate. Ningku ndai secara singkat, maka enda bentuk pujian si menggambarken menghargai kinirsadan ras menggambarken keleng ate i bas kinirsadan. Em ngerakut kita secara kiniteken. I bas kita ndalanken sangkep nggeluh ndai, erkalimbubu, ersenina ras eranak beru ndai. Kita ka pe iajuk ngergai si e. Adi kita sebagai posisi anak beru, jadilah kam anak beru. Ula kam jadi kalimbubu. Adi beluh kita bage, pasti kin sidat nanamna ersada e, sidat nanamna mehaga i bas kinirsadan e, sidat nanamna keleng ate i bas kinirsadan. E maka, kekelengen ni Tuhan, rikutken budayanta pe kita iajuk tetap ngerakut kinirsadan i bas jabu. Igambarkenna kinirsadan e ndai rikutken ogenta bagi mehulina kinirsadan e bagi minak si mambur das buk harum nari terus kungkenai ku dagingta. Kinirsadanta pe i bas jabu harus bage, bagi desken kinirsadan em si maler ku tengah-tengah pusuhta kerinana. Mbabai kita, adi enggo maler kinirsadan alu dem keleng ate si rehna i bas Dibata nari, mbabai dingen naruhken kita merim ka inanami kalak si deban kerna dirinta. La terjeng merim, banci ka pe kita pekenaken ning kami ndai, adi lit si mesui ipepalem, adi lit si rontok itumbuhken bagi minak saitun si ipakeken guna mengurapi harum ndai. E maka, nande bapa turang senina, kalak si tetap nggit ersada, khususna i tengah-tengah jabu, pasti ndatken kenikmatan i bas kinirsadan, pasti ndatken kemalemen ate i bas kinirsadan. Tetaplah ergai si e, janah rakutlah kinirsadanta alu budayanta si enggo iterapken nini bulangta, alu makeken tutur si telu, pertuturenta erkalimbubu, eranak beru, ersenina. Bage ka pe pegancih pagi kita tetap guna nehken sura-sura Dibata i bas ndalanken Telu fungsi rikutken tutur ndai. Nande Bapa, marilah tole sigejapken maka i bas kinirsadanta i bas jabu, tole ka pe bancilah kita sitangaren. Sitangaren ningen e, lit nge kerina fungsina i bas kita ersada. Adi ndai bapa, nande ras anak misalna, bapa berfungsilah sebagai bapa, nande berfungsilah sebagai nande, anak berfungsilah sebagai anak. Ndalanken hakikatta sebagai nande, sebagai bapa, sebagai anak, dan saling menghargai hakikat itu akan membentuk kinirsadan jabu yang luar biasa. Merim bagi minak saitun, si merim man sekelewetna, jadi tambar pe man sekelewetna. Bagem kinirsadanta iarapken Dibata i tengah-tengah jabu-jabuta sekalak-sekalak. Sirakutlah e rikutken kiniteken ras adat-adat budayanta rikutken kalak Karo. Amin. Kekelengen ni Tuhan, dua hal diskusinta i bas minggu enda e mekap, si pertama, kai si idah i bas budayanta si enggo ngukurken dirina sekalak-sekalak, nina. Jadi, si peduaken, kai banci siban tole gelah meteguh persadan jabu ras gerejanta? Nah, si pertama lebe, kai si idah i bas budayanta si enggo ngukurken dirina sekalak-sekalak? E kamlah jawabsa. Sebab kita masing-masing enda, kuakap budaya gotong royong lebe lanai lit. Enggo kurang. Bas kuta-kuta, isuruh pe masyarakat e gotong royong bagi si enggo mekisat. Enda me enggo lit pemerintah desa, enda me enggo lit siah, enda me enggo lit petugasna. Ia si kurak parikta pe nina, ia enda enggo lit PU-ta, ras si debanna. Enggo ngecidahken bahwa sebenarnya kita sudah mengikis budaya kinirsadan i tengah-tengah kita. Perlu seprinsip, aku pe nai bagi kam e mungkin. Asal kuidah ceda dalan, nembeh ateku mis pemerintah enda. Padahal kepeken, kenca enggo kupelajari, dalan enda pe ipekena, lit kerina umurna, langa seh umurna, tuntutndu pe pemerintah guna pekenaken, banci lo pekena-kenana. Sebab kepeken kenca dung ibangun, e tanggung jawabta ras-ras. Masyarakat memelihara, masyarakat menjaga, pemerintah membangun, bage kam kepeken. Tapi kita dekahen nuntut me bage ia. Nah, ini budaya yang sudah menunjukkan sangat individualis. Budayata si enggo mengikis soal gotong royong, si ngukurken dirina ngenca. Contoh denga, mbue contoh, silahkan dipikirkan masing-masing. Si peduaken, senina ras turang, kai banci siban tole gelah meteguh persadanta i bas jabu ras gerejanta? Ya, bagi rikutken renungenta ndai, marilah si tetap sipupuk kerna pertuturenta ndai rikutken budaya kalak Karo, janah sigejapkenlah e jiwata, banci jadi i bas sada paksa kita jadi kalimbubu, sada paksa jadi senina, sada paksa jadi anak beru. Ula ka kita nuntut lalap jadi kalimbubu, me bage saja. E lebe si pertama. Yang kedua adalah i bas gereja ndai, ya, adi pemazmur ngajuk kita, mari siendeken e jadi ende-endenta. Gelah betul-betul tertanam di dalam kita, menjadi motto hidup dalam kita. Akhirnya kita menanamkan, mengidah bahwa kekayaan kinirsadan, ntah pe kekayaan keleng ate i bas kinirsadan ndai, e si idah, enggo tentu pasti kita nggit tetap ersada. Kekayaan ndailah jadi ayakenta. Kekayaan si gambarken kinirsadan rikutken pemazmur, mehuli. Merim. Janah la terjeng merim, banci jadi tambar, la man kalak, man banta pe jadi tambar si deban. Ia, sigejapken. Adi seh kita ku bas tujun si e, tentu nggit tetap kita jagai kinirsadan i bas gereja. Bas jabu, ninta ndai bahwa secara hakikatna kita kerina enda lit bapa, lit anak, lit nande. Ulalah bapa jadi nande, ulalah nande jadi bapa. Tapi nande tetap nande, bapa tetap bapa, anak mari tetap kita jadi anak. Asal si jelem si telu e, enggo pasti ngasup kita ersada, lang enda banci kangkap anak, ndigan nge aku jadi bagi bapa, aku merintahi tena, me banci kang bage. Ndigan nge aku jadi bapa, nina ka pemuri e. Gelah banci aku ngaturi, nina, banci kang. Tapi enggo mejile iban Dibata secara jabu prinsipna, nande tetap nande, bapa tetap bapa, anak tetap anak. Janah adi jabu e idemi ka tole alu kata Dibata bagi pemasmur ndai igambarkenna minak saitun e, kinirsadan e reh mehulina. Enda me kuakap kata Dibata i bas paksa enda man banta. Bujur, janah marilah ersikap kita guna nehken persembahenta man Tuhan i bas paksa enda, i bas inganta sekalak-sekalak, banci sipersembahken langsung ku gereja atau ku rekening masing-masing gereja atau opo-link ras si debanna. Janah i bas kita nehken persembahenta man Tuhan, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 316 ayat 1 ras 2. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si megin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man baNdu. Enggo kap buah bage page si nisuang, janah pe meri bage manuk ni asu. Ajari kami ersembah baNdu, Tuhan, lah malem ate ras dame i bas pusuh. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita ngujungi perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, mari ras lebe kita ertoto nehken persembahenta man Tuhan, bage pe ngampeken pertoton siapatta sekalak-sekalak. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan, enda ipersembahken kami persembahen kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Labo enda erkiteken lebihna atau mbuena i bas kami. Tapi Tuhan, enda me ukur kami ersuruh guna tetap ersembah ras muji Kam Dibata i bas kegeluhen kami nari. E maka Tuhan, pengarapen kami, alokenNdu tetap persembahen kami enda si mpermuliaken Kam Dibata kami i dur kegeluhen kami nari. Janah Tuhan, ertoto pe kami tetap si tading i bas kami, ajarindu kami i bas makekenca, gelah ngasup kami makeken pemere-pemereNdu pe si seh man kami, guna kiniulin kegeluhen kami, bage pe guna permuliaken gelarNdu saja. O Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe ertoto kami secara khusus. Ntah mungkin lit perpulungen-perpulungen kami si sangana terdampar kerna penakit, sangana irawat. Tuhan, ertoto kami kerna perpulungenNdu enda kerinana. Kam si petetap ukurna, dingen Kam Tuhan si pepalemken ia. Pasu-pasuNdu tambar si pakekenna, pasu-pasuNdu kerna tenaga-tenaga si ngerawat ia. Gelah ras si kerinana banci igejapkenna maler keleng ateNdu ku bas daging kulana, Bapa. Ertoto pe kami nandangi kerina kegeluhen kami, kesusahen-kesusahen, kesuliten-kesuliten si sangana terjadi i bas paksa enda. Secara khusus i bas kami ngalaken pandemi COVID-19, Tuhan tetap kawali dingen tetap Tuhan si ngajari kami bas pusuh kami, gelah alu pentar kami ngasup ndalanken kegeluhen enda. Banci kami ndalani kegeluhen, amin pe situasi sulit bagenda rupana. Sampati kami pe Bapa i bas kerina pendahin-pendahin kami. Sampati kami i bas tetap kami njagai kinirsadan jabu-jabu kami. Sampati pe kami i bas kerina kinirsadan gerejaNdu. Tuhan, janah kataNdu si enggo ialoken kami pe i bas paksa enda, Kam tole Tuhan si nuankenca ku bas pusuh kami. Alu bage, banci reh tergejapna gegehndu lit i bas kami guna ndalani kegeluhen enda. Endam Tuhan pertoton kami, endam persembahen kami, pengarapen kami tetap Tuhan si erkuasa i bas kami, tetap Tuhan si erdahin i bas kami kerinana, janah Tuhan si nampati kami. Erkelangken Kristus Yesus, kami reh ertoto man bandu, dingen tetap Tuhan si petetap ukur kami, guna nehken sura-sura si mehuli i tengah-tengah doni enda. Man Kristus Yesus kami ertoto, dingen tetap ajari kami, i ja pe kita kerina perpulungen, mari sibelasken pertotonta bagi niajari Tuhan man banta, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Juah-juah man banta kerina, salam COVID man banta, janah i ja pe kita ringan, tetap megegeh kita kerinana i teruh keleng ate Dibata. Situtup me perpulungen jabu-jabuta i bas paksa enda. Shalom.